FC Flora peatreener Marko Lehelov. Ilm on päris mõnus, abistab veidi vihma ja päris soe on, et homme on ees väga tähtis mäng Nõmme Kaljuga. Räägi, milline see retsept on, millega Flora Kadriorgu läheb? Noh, jalgpallis ei saa sellest otsest retsepti nagu teha, et oleks nagu rohi iga võistkonna vastu valmis kuskil pudelis, siis oleks ju muidugi lihtne joodada ainult mängijatele sisse, aga eks see peab tulema ikkagi treeningutes ja väljaku peal see retsept välja ja kuidas ta nagu just mängupäeval nagu hästi tõhus on, et siis see toob ka nagu tulemuse, et muud retsepti ei ole, et siin tuleb nagu mängijad ikkagi treeningul saada ühe sellise rusika alla ja mängupäeval samamoodi, et siis on võimalik edu saavutada. No. Kindlasti nii fännidel kui ka mängijatel kui ka sul endal on väga hästi meeles see karikafinaaline võit Nõmme Kalju üle, et mida sellest mängus saab sinna eelseisvale mängule kaasa võtta? Jah, et see karika võit me oleme Kaljut see aasta kaks korda võitnud, et see on nagu päris hea ja et iga võit ju annab ju sulle enesekindlust ju juurde. Aga ma arvan, et me ei peaks nagu mõtlema selle karika võidu peale, eelmise võidu peale, et mis me Nõmmega mängisime, et nüüd on jälle uus mängija ja tuleb jälle keskenduda, ütleme siis uuesti ja olla selleks mänguks ikkagi maksimaalselt valmis. Mõlemal meeskonnal ilmselt on mõlkumas meeles ka see eelmise vooru tulemus. Meie kaotasime Levadiale, Kalju kaotas Narva Transil ootamatult, et on selge, et mõlemal meeskonnal on punkte vaja. Jah, huvitav seis, et ma siin nagu ei oska nagu statistikast kokku võtta, aga ütleme, et sellekene võistkonnad, kes tahavad tiitli peale mängida ja ütleme kaks korda järjest kaotada, ma arvan, et ei ole nagu lubatud, et sellest seisukohast lähtuvalt ma arvan, et on mõlemale sellekene päris otsustav mänge. Aga ma arvan samamoodi, et me ei tohi nagu absoluutselt keskenduda nagu tulemuse peale või mis eelnevalt oleme mänginud Nõmmega, et see on kõige tähtsam on ikkagi keskenduda soorituse peale ja mängus ikkagi, kuidas sa ikkagi võitled ja tahad ja kuidas sa suudad ikkagi vastase mängu ära lõhkuda ja enda mängu peale suruda, see on nagu kõige tähtsam.